Рэкамендую, адназначна рэкамендую. Ты падумала, што гэта такое? Дык вось, націсні падабайку і падпішыся, а я табе раскажу. Наступіла лета, на вуліцы горача, і хочацца пасёрбаць чаго-небудзь халодненькага. Ёсць многа варыянтаў гэтай стравы, а гэта мой варыянт. Для майго варыянту трэба кілбаса, абавязкова зялёная цыбулька, вараныя курыныя яечкі, ну, без агурка ніяк не абысціся. Колькі чаго браць, як націраць або рэзаць, гэта ўжо твоя справа. Свежага кропу не аказалася, поэтому ўзяў з маразільніка. Думаеш, усё? Не. А вось самы галоўны інгрэдыент. Памятаеш, я варыў і закручваў шчаве на зіму? Ну і вось я вырашыў паспытаць, ці добра яго зрабіў. Поэтому шкляначка гэтага шчавя пайшла ў мой халаднік. Ну і, канешне, кефір. Раней гэта называлася кіслае малако, а зараз кефір. Усё добра перамешваем, не забываем дадаць перчыку і солі, і, калі хочаш, смятаны, а я вельмі хачу. І вось летні суп або халаднік гатоў. Рэкамендую.